Yani Evelyn Osero uritokubatanere kwenekia awikeira sensemo imanyirerio nigakuru kwa Joshua Auta togochaka amaya yenseyemo umugako yomo kurwa sechinsemo chaibacho yo toka se wodi ya Kiamu kama ebunge ya Nyaribari Masabe county ya Kisii nigatangire asegeta seni kabanyanyimbo kiara masha magega yo gusamba chinyumba chiaye na gotigia amate yaye etabwati oburaro yani gagocha magega yo mugambi bwenseme yo kumunaria asoko monyora kabwate amario gose enyasore eyo ekagere unanera bereka gotumeka koirera erekokora egekore buneke muri kito Frida Kerubo no roboti urwa senchira yobime Omugaka oyomo kefa ondi mukuru wa sekenyorogia mwatika imeyaibacho ewadi ya Kiamu kama county ya Kisii nigasambete chinyumba chiaye na baigogo kunya embera imeye nyumba yaye hani gagocha magega y'omugambi Cliff Nyakundi bwekenyorekyo komonalia nenyasore yaringe Friday maambia gombo gitukurubone ngonyore rioki kire saa 12 nyore rioki ria mokire kurumwaye ngojocho nyora utigatongetie nyumba gari no moro oseriria abantu basarondeti arakini gaseretia abantu atindiete sana ngochikomukuanira na barorekane tutagete komyo kinomo ambio bwango bwagasioka kire saa moja iga komugambia sioka agacha nabayuti baye agatagore nyombe iyo bakamurusime Omurugioye abiria kwambuka nigo aerera ikikirerete omugakoye guchaka gutumika enyasore amane ego yaigete engakitwa bwate skuru ekero gya corona tugasabe loan yeye ekagero buri mugwito bukaenda bwose bya sengonjo tutanyorete enchera yo koira ni chibese chiagera tugenderere skuru egasiekwa omugako no yorengo muteneri bwe skuru eyo akabwatu na stress yanene nalia jagete gutumia dawa ya kurefya Korengana n'abamenyi bensemeyo nigo kefa akoreire enyumba yaye obonchereria na koyirika elietalia wa Jacoya Hotel boigo nigo baerera buna ebinto byansi byeyete na gusaba bokonyi elinda abana bomuchyoyo gokonyeka koringana ne chikura nabaraya bari ko boli chikuro yo mobona arengo ori ko boli chikuro ori ko kunga kwa Jacoya yakareteria karirika karikisa ripoti ya boye asegeita akina bonde no gukumya ekiagera abana bamubiso minte nyumba gesambire ibitabu no byarenge bikayibyonsi pipaka chianga yani bana abagwara nyuma gwara mbere entonge bakwate nyumba bakebitumwe ko byayerite nyumba akinale ko boliga asa bantu bali tuakera chikura no musimi kumanduka no turaika nanyo turarosiege ka ke kwenda te kokonya koranje ntu akwagete chikura no musimi ko nantata kanjo koira akyo tokonyera bana bamubiso minto banyore sibakorara ekiagere kigekira koba Ebirengerelio bya Wajakoya byogosimeka na konia enyasore ime ya Kenya nigo byarorokane gutwara omunguso ase egati y'abasaye bayimukire getambukiro gyo konia na kunywa bona nigo eyamate yasabire obokonyi ilio kwegenderelia ekiagera nigo batikarite batabwati nonya noboraro ase birebyo nigo kefa atangire ase getaseni ky'abanyanyimbo gyara masha asara kigwikigwa abosibwe kigambero gya keroka akairule ndo serikali ya Keru police station ya Keru baka Ramasha busa golgeri na omuro chipuna chiyete ama na kairane ya ito enene no ali mete kabulime eyeda nyale kanata so nyombe yo ebintu byabana mane no biyerete imba keregendo no ke yerete imba mpaka chianga chia kiromondo igabo nante ne iga mane timbu atikende yonsi igonte ne iga none chimbege denga na basani bangonyire gakingwanja kubabuli abaminto onyore mo wanja gakumokonye familia yeiga abana banyare kwende school buna rero iga nanda abale ba class 8 igo bare abana babere class 8 rimo egere bagende nali barachi kunyara gukora amatemu abo buya Frida